Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer teughaq yawmuiq-eu uqtaf, aqyawf ghawqshaq gaq-eu jeq tiqjawr-iq maqgui ni, tiqjawr-iq maqngaeq ni byan-eu mirnae, jav-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Sanqpaq Miqyaer yawmuiq baqdanae yawmuiq jawrshar dov lafkhoer iqnan keuv bidaef keuvlaf-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq lof-aer gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf gharduq khawf Sanqpaq Miqyaer muiq mae de. Nawmaf yawqghaq navluf nuisar of-eu guiqlanq deuq, hawr-eu tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya-eu guiqlanq deuq, aqmyanluf zaluf laer heugar jawr nae dawqcawq puq ma. Tiqkhof khof lan-euq lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr guihaw ngae maqgui jircoer nya lawr. Zanaqwali bala tiqnan-anr nae daq-awr, December bala jirler ngae keuvni Sanqpaq Miqyaer guiqlanq biflaf-euq. Miqyaer-euq guiqlanq huiqdui manrdui dui gar jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zir yawshaef khanqsaer huiqluf laer maqngeur nar, guiqlanq huiqmya Aqda Miqyaer-or laer maqngeur nar, aerkhof-eu tiqjeq maqjav nya. Jirnar khof Covid nargawr teu baqdanae shaq-eu zanq-eu jeq yatanq puq ma lawr. Ghawqmya jeq shaq-eu yanq-eu jeq yatanq puq khawf, Sanqpaq Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae iqnan keuvni yadaef-euq mir-a lawr. Miqyaer-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya lawr. Ngaq-euq daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq-anr hawnar nuima cawv-eu jeq jav khawf, Miqyaer nae awqnan yawqsheuq ghae bosav laf-euq gar guihaw ngae maqgui jircoer nya lawr. Yashaq nya laer noeq khawf, Miqyaer guiqlanq-anr guihaw ngaejawr-aq ghawqmyani jav nya lawr. Naef saqdaq khawf suqsaq duidui mae ciqnan khof-aq lawr. Teujuq ghae bi nar saef lawr, teujuq ghae bi shaq saef lawr, teujuq ghae hawq maqdzaq-ir bi jan saef lawr laer laejae mae lawr naef saqdaq jir. Aerkhawf ni Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-eu baqdanae iqnan keuvni yadzaq yadawr mya lawr, iqnan keuvni yadaef mya, iqnan keuvni jawrshar dov mya. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae, aqgeu ngae zir-anr noeq keuvle nga laer ngeur nar, arhuba Erliryav-euq zir-anr noeq keuvle nya. Erliryav tsawrhaq tiq ghaq-iq aqyawf-anr hawq bidzaq-eu maqjawr-a lawr. Hawq bidzaq-eu maqjawr-eu uqtaf-aer, aqyawf-anr bae-euq nyaef-eu laer, aqyawf-anr khaeq-eu laer, aqyawf-anr saef laer laejae-eu tsawrhaq taef-aer jawr-eu mae lawr. Teu-eu baqdanae tsawrhaqzaq aqyawf-anr tiq ghaq bidzaq-eu maqjawr, tiq ghaq-aer ngaeqghae maqjawr-eu mirnae, lawrkhmq lawrgawv-anr bae caev taq-aer nae jawr-eu mae lawr. Aqcawq aqyawf-anr saeflar-eu mae lawr. Aqyawf Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq mae. Miqyaer-or, nawq-euq tsawrhaq ngar tiq ghaq ngeur maqpar jer mya laer Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq mae lawr. Khoerngae, awq-aq-anr tserdov-awr nae Erliryav-euq gharduq mawrner shaqjir naeq-aer tiqnan nyiq byawr nyiq byawr Sanqpaq Miqyaer hawq bidzaq-euq mae lawr. Ngar pyaq shaq-eu keuvle ngae, Erliryav-euq zir-anr noeqmawr ler nya. Awr, ngaq-anr beu Sanqpaq Miqyaer Erliryav-anr navmaqtser guiqlanq biflaf nya lawr laer, arlawq, noeqmawr ler nya arlawq. Yawqnan navluf Miqyaer yawmuiq garkawv sarkir yakaq, yawqnan navluf Jarlif-anr ghoe-awr nae ghaq ya yurgeuf, yawqnan navluf Miqyaer-euq dawqkawq maeqmaeq-aer aqyuif nyir deuq-anr birkhawq nya-eu heu-aq, Miqyaer ngaq-anr gaqdui dui mir nya laer. Khoertaef maqngeur, Erliryav-anr bae-aq awq-anr ghoe nae Miqyaer bidzaq-euq nga. Aerkhawf ngaq-anr bae naef saqdaq tiqdeuq muir khawf, aqyawf nan yawq jawrnan aqyawf jaw yawq, tserbymr tiqbymr bifle-eu deuq bifle, caerpyur bifle-eu deuq bifle, lawrbawq bifle-eu deuq bifle, saerpur saerbawq bifle-eu deuq bifle, cir yeur naeqlaf-eu deuq yeur naeqlaf. Khoertaef maqngeur, ghawqpaf ghawqnyoer teumaf sharha lar-eu deuq khawf khoerlof jawr mae arlawq. Ngar shaq-eu siqnya siqnya-aer Yeqsur Kali myavpyawq-anr hawhaw-aer cawba lar-eu heulof-aer ghae-eu aqyuif nyir tiqdeuq bijawr laf-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq jircoer nya arlawq. Aqyuif nyir deuq-anr jir guiqlanq huiqmya laer aerkhof-eu maqaer khof jircoer nya. Yawqghaq navluf-anr khawf shuif lafkhoer khawf guiqlanq za-awr yawdaef daef nya luf laer, yawdaef yadaef luf laer, heugar jawr nae dawq ngaeqghae ma de. Naef saqdaq-euq tsawrhaq deuq lawnmr-aq, ngaq pyaq bi shaq saef law laer, ngaq pyaq bi nar saef law laer, ngaq pyaq shaq gar uir ma laer lofluf-eu ghawqmyani jawr mae arlawq. Ngaq pyaq ngaeq-aer shaq nar ngaeq-aer laqkhaq caer-eu ghawqmya jawr mae arlawq. Erliryav ngaeq-aer shaq nar ngaeq-aer laqkhaq caer-eu jawr lof-aer, Erliryav-anr ya saef nar laqkhaq caer nuikhanr shir-eu jawr lof-aer, ngar shaq nar ngar shir nar nuikhanr shir-eu jir ghawqmya jawr mae arlawq. Iqnan jir arlawq. Heulof-aer ghawqmyani jawr-eu ghanrcae Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr bidaef naeqlaf-awr nae, iqnan keuvni bidzaq bidawr naeqlaf-euq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Muir-eu tsawrhaq bi-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-euq myavpyawq-anr haw, Sanqpaq Yeqsur-euq myavpyawq-anr haw nae, bifnaeq damnaeq keuvlaf-eu, cawba naeqlaf-eu, bidzaq bidawr naeqlaf-eu, gaq-eu aqyuif nyir deuq ghaq navluf-anr guiqlanq huiq ngae maqaer jircoer nya. Ngar jawr pawnae tiqjeq maqaer khofnaeq nya, tiqjeq maqbif khofnaeq nya nya. Maeqboeq nae guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Miqyaer-euq ghawqshaq gaq jeq nawr pyaq khoertav javluf-ur. tsaqler dzoerler ghoer nya gaqnya-awr mrjaq khawf dawr khoertav guiqlanq bawluf laer ngaeqnaeq-eu maqngeur nar, ngaq gharduq-aq tiqjeq maqcawba nya nya arlawq. Iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aqdui jawr-eu jawqjawq-anr haw-aer lef nar, pyur ghawqmya zmq nya-eu saqlaq ghawqmya jawr mae arlawq. Lo ghawqmya jav-eu, mirtsaq ghawqmya jav-eu arlawq, pyurshuir ghawqmya jav-eu, ngaq lof-aer irshaq shaq-eu, ngaq lof-aer myavpyawq nyir-eu tsawrhaq deuq nae dawq ngaeq ghaq tsawrhaq ghawqmya ghaq maqsiq gardanr maqdov ler-a arlawq, arpoeq maqbaw-a, gardanr maqciq-a arlawq. Aerkhawf ni, pyurshuir jav-eu saqlaq deuq nae, ghaenya-eu saqlaq deuq nae ngaeq ngaq-aer nae-aq, tiqdawq taef-aer ngaeq khawf, Aqmeq laer aernaeq, Haleluya laer aernaeq, laqkhaq caer nya laer aernaeq, or ghawqmyani arlawq. Heulof-aer cawba-euq mae arlawq. Heu-aq tsawrhaqzaq-euq manr dawq-anr nae aernar, သဘာဝ, လူ့ရဲ့သဘာဝ bae. Aqgeu ghaq ircuf muiqdzaeq nga, aqgeu ghaq ircuf pyur jav dzaeq nga, aqgeu ghaq ircuf aqseq pyeuf dzaeq nga laer hawhaw-aer caw tae-eu heu-aq tsawrhaqzaq-euq သဘာဝ mae arlawq. Yawshaq heughaq naeq-aer caw tae nar maqshaq coer lof-a laer, yapaer yabi jaq janq-a siq-aer noeq noeq-aer byaerdzae naeqlaf-eu ghawqmya jawr mae arlawq. Heudeuq-aq tsawrhaqzaq-euq သဘာဝ mae arlawq. Aerkhawf, tsawrhaqzaq byaerdzae naeqlaf khawf, Sanqpaq Yeqsur aqdui naeq-aer aqmyanluf jawrnaeq laf-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq-anr, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Mirtsaq li ngae keuv ngar nawmaf naeq-aer jawr ma laer aertaq yaf-euq mae arlawq. Aqmeq. Khoeruqtaf Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghofdav ler ngae, ngar ghofdav ler-awr nawmaf-anr cawba-eu ghaq, nawmaf-anr garma maeq-eu ghaq, nawmaf-anr sheuqghae-eu ghaq, urbi saeq siq-aq tiq ghaq bi oe ma laer aer-eu mae arlawq. Khoerghaq Yawsanr Miqyaer mae arlawq. Sheuqmaeq-eu ghaq Yawsanr pyeuf-eu, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr guiqlanq huiqdui dui nya. Aqda, Zaqmar, Yawsanr, smqmyanr-euq tiq ghaq pyeuf gar guiqlanq huiqdui dui mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav ir-eu saeq khanqsaer huiq luf. Larluf-eu khof shuif-anr khawf, Miqyaer-euq dawqkawq deuq ghawqmyani bi khawq laer noeqtaq-euq ma arlawq. Yawshaq baqdanae maqnarhaq mawf-eu deuq-aq jeq maqngeur-a arlawq. Tsawrhaqzaq aqtir mar maqpyur khawf, Sanqpaq Miqyaer aqtir mar pyur nuikhanr shir mya arlawq. Tsawrhaqzaq maqzmq khawf, Sanqpaq Miqyaer zmq nar nuikhanr shir mya arlawq. Tsawrhaqzaq gharduq arpoeq maqbaw khawf, Sanqpaq Miqyaer gharduq arpoeq baw guiqlanq baw nar nuikhanr shir mya arlawq. Teumirnae tiqkhof khoflanr ni tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq muir-eu khawf, ghawqmya ghaq jadoer-eu khawf, ghawqmya ghaq jabuv-eu khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw nae daeqtov naeqlaf-euq, ghawqmya dzerdzaq-anr nae cawba naeqlaf-euq yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr khawf jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Teumirnae tiqkhof khoflanr lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr gui haw nar maqgui jircoer nya, maqaer jircoer nya arlawq. Aerkhawf gaq-eu nyir deuq yawqghaq navluf khawfni maqgui jircoer-eu guiqlanq yawqghaq navluf yawfjir khoertav jav taef-a laer, jav-eu dur laer, jav mae laer jan ma de. Teumirnae iqnan heugar ngaq nae maqngaeq doe-euq, ngaq nae maqaer doe-euq cawba naeqlaf-euq gaq-eu nyir deuq yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de. Iqnan khof oer lafkhoer daefsaq saqlaq-euq gar keuvni tiqkhof 12 lav, 1030 nan byan uqtaf, jawrnan arjawr tiqkhof lafkhoer 52 jawr jav-eu mae arlawq. Arsaq saq-eu jawr khawf, mirnan dzeur yaf shawq-awr nae, iqnan taf nar-aq, khof shuif-anr urle keuvlar-euq nga arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir lafkhoer-aq tiqjeq maqjanr nya. Oeqlanq taev-eu yawsanr-aq Aqda Miqyaer taef mae arlawq. Ngar-aq oeqlanq bi taev-eu mirtsaq shaqjaev pyeuf-eu ma. Teumirnae Miqyaer nuima khartsaq-eu lof-aer, Miqyaer khargeuf mawf-eu lof-aer ngaq-anr taevluf-ur laer Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq taq-euq ma. Teumirnae iqnan gar jawr nae narhaq luf-eu gaq-eu nyir deuq yawqghaq navluf khawf, Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of-eu guiqlanq-eu janr hawr-eu, tsaqler dzoerler ghoer nya gaqnya-eu guiqlanq-eu janrdeuq za uqtaf, khof shuif lafkhoer yawmuiq jawrshar dov lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq za-awr nae, Miqyaer-euq saeqkhanq saer dovlar-eu tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeufluf-ur laer, iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer tiqkhof khoflanr-euq gharduq guiqlanq huiq khof-eu lof-aer, Miqyaer-anr jaceuq-eu lof-aer gaq-euq aqyuif nyir deuq, aryar ghaq, arpar ghaq, armuir ghaq, arsaer ghaq, arlan ghaq-euq maeqshi Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer ngaeqkhof ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.